Assanami husu ba sira ne'ebé sei moris atu hamriik firme hodi realiza mehi ba timoroan lubun ne'ebé daudaun ne'e la iha ona ita leet. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino, hato'o mensajen ne'e iha selebrasaun aniversáriu loron konsulta populár ba dala 24, kuarta-feira ne'e. Assanami apresia, onra no agradese ba joven mate restu sira, inklui ba povu tomak ne'ebé fó an tomak ba determinasaun independénsia ba Timor-Leste, liuhusi votasaun referendum, no ohin loron Timor sai nasaun ida. Tanba ne'e timoroan hotu iha responsabilidade hodi kria estabilidade, garante seguransa ba ema ida-idak, tanba liberdade ida-ne'e sosa ho raan no ruin. Iha tinan 1999, situasaun ne'ebé mais difisil, halo mobilizasaun iha fatin-fatin, maibé timoroan sira ho aten brani, no ikus mai Timor-Leste hetan independénsia. Apresia, agradese, orgullu i onra tebes ba povu tomak ne'ebé ho determinasaun iha 99, situasaun ne'ebé ke difisil tebes, bainhira ami halo mobilizasaun ba fatin-fatin, iha fatin hotu-hotu kuaze kapakes iha, iha problema, maibé povu ida-ne'e brani duni, ho aten brani sira hamriik ba tuur duni independénsia ida-ne'e. Mai hotu-hotu ita tenke reforsa fila fali mehi povu nian. Barak mak la iha ona ita-nia leet, barak mak fila ona ba Nai Maromak. Maibé ita hotu ne'ebé ke sei moris tenke kontinua nafatin realiza sira-nia mehi. Ba joven sira, ba arte marsiais, arte rituál hotu-hotu, katak sira-nia determinasaun, sira-nia fó an, maka ohin ita bele goza ita-nia liberdade. Tan ne'e maka ita hotu tula iha nafatin ita-nia kapás para atu halo estabilidade di'ak, garantia ba liberdade ba ema ida-idak, tanba ema ida-idak nia liberdade ne'e sosa ho mate, sosa ho ruin, ho raan ne'ebé mak fakar raan para atu hetan, tanba ne'e ita ne'ebé ke moris tenke. Nia mós husu ba joven arte marsiál no arte rituál sira hotu, joven sira uluk nia brani mak ohin loron Timor-Leste hetan liberdade, tanba ne'e husu ba timoroan hotu atu haforsa fila fali mehi povu nian, maske barak mak la iha ona iha ita leet. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.